Ni le kha khuahunte a kikhel hang, a kikhel ngei lo itna tawh hong it den ka hi maw Ngaihno. En dih ve Ngaihluat, ni le kha khuahunte a kikhel hang, nang kong ngaihna lah kikhel hun cih bang ken neisak ngei tuan lo. Kumte hong bei hang, nang kong ngaihna lah bei ni cih bang om ngei tuan lo. Kum thakte hong tung ding hi ta mah leh, ken nang sim loh lawm ngaih thak, lawm ngaih dang cih bang nei ngei tuan lo. Hih zahtaka nang kong ngaihna lamdang tak mate. Ken hong ngai mahmah hi napi-in, nang lah telsiam het lo. Kei a dingin leitungah nang bek ka ngaih pen, ka it pen na hi a, tehpih ding a om thei lo nang kong ngaihna pen ka nuntakna lungsim tawng, ka lungtang tawng pek pana itna tawh kong ngaih, kong it hi a, himahleh nang lah kong ngaihna, kong itna theisiam loin, a lehlamah lehluan sin thu tawh kaidang ta nei maw? Bangbang na hi a, bangbang dinmunah na ding zong, kuakua na hi a, bangbang na hi zongin, a kikhel ngei lo, a bei ngei lo, a bei thei lo itna, a kiam thei lo ngaihna tawh ken a tawntungin nang hong ngai den ka hi ve. Lamdang tak ei, itna i cih pen a it a ngai zawten a kithuak kha zaw dan tawh kibang sa ing. Nang lah telsiam het lo a, ahi zongin ni khat ni ciang kong it kong ngaihna na telsiam hun hong tung dingin na lamen ing. Ni le kha khuahunte a kikhel hang, a kikhel ngei lo itna tawh hong it den ka hi maw Ngaihno.